Kardom. Aphrangsi KAT Colors kelang arat do-an abangphu bangphi aphan setame nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini The Hype Show along pen neli Sami Rani Timungpi. Pini KAT Colors channel ahin pen nelitum The Hype Show ajaimek dengpon. Lasi labangso ajaimek along pen nelitum Karbi entertainer alanglitum aphan setame nelitum chophapon. Lasi ilitum chiniponlonang alanglitum Karbi entertainer aputhak. Lasi Karbi entertainer along keklem kedam abangphu atum dopik. Setame pini abangke alanglitum apor kachetonte mate alanglitum kaprek kaprek asai do apotsi alanglitum nangchetongdun longledetlo. Lasi pini nangkachetongdun atum lake script director mate alangli setame kacheparjan abangphulo, alangli ke Malong Timung. Lapen ke inut dothulang sound recorder mate alangli setame labangso Karbi entertainer along alangli setame cheparjandun abangphulo. Alangli men lake Bijen Ingti. Lasi neli alanglitum aphan nangpachini-ikpo, aphrangsi neli alangli Malong Timung aphan nangpachini-ikpo. Lapu alangli henlo Malong Timung. Kardom, Karbi Anglong arat atum an tame. Na pu aphrangsi neli choro parpiklo alanglitum dak nangchophapon. Athema nelitum aphan nangchophapon, lason nangchophapon pu abang avepinlo, aphrang pen ta. First time lo. Lasi chorolo nanglitum aphan tame, kechengsi lo. Lapen Karbi Anglong kachinghon arat atum ajoine si nelitum dak pini ingni longlo. Lasi chorolo kachinghon arat do-an atum an tame. Lasi ako dothulang nelitum kachopha ateng pen alangli nangkachetongdun, alangli men lake Bijen Ingti. Lasi alangliphan setame nangpachini-ikpo, lapu alangli henlo Bijen Ingti. Kardom. Tangte alanglitum aphan choro-ikpiklo, lapuson alanglitum kaprek kaprek asai do setame sai do-o pen, sai che-o pen nelitum along nangkachetongdun apot. Lasi ilitum aphan nangkepaklang ponponlo, mate Karbi entertainer, ilitum aphan nangkepaklang ponpon. Laso along alanglitum setame kacheparjandun abangphulo. Lasi kechengsi neli alangli Malong Timung aphan setame alangli kai alamo rat aphan pathihek pen kapachethanji aphansi apor pi-iklo. Lasi nangliphan rat aphan nangli kai alamo thihek pen chethan-iktha. Neli jasemet nangli hem konatlone lapen ke nangli non lapu cheparjan anat pen la kaprek kopi asai si keklembom, lahai hui setame chethan-iktha. Neli hem ke dak Taralangso Tiniali ma, Diphu ma. Te neli mahang thek ta dak matlo. Tame neli rong binong abang ke Dengaon, Den arong pusi pu. Tongklok Timung arong. Non neli dak kedobom ke neli si school alongsi thanbom, private school. Teacher asai si neli klembom. Lapen ahut pen part time hem dopo, anke ahut pen ke lun alahin mata ning hang-o. Lun. Lun abang ta. Ahut pen lun pajai pajui ta dolo. Lapusi neli pinelo. Anke lapusi ahut dak po anke Sunday arni abang ke nelitum shooting si busy po. Lason thakthak si. Kalang kedi? Ya. Tangte ilitum chinipon longlo, lapu alangli Malong Timung, script director lo, alangli inut cheparjan abangphu chot lapu kali, inut lo than abang. Lasi ako puthot ilitum chinipon thulonang alangli Bijen Ingti pen. Lasi nangli KAT Colors kelang arat do-an aphan setame nangli kai alamo pathihek pen rat aphan chepachini-iktha. Jasemet nangli non kopi asai tong keklembomlone, lapen ke lapu alangliphan karju-at ason thakthaksi nangli hem konatlone, lapen ke nangli hem along bang ko-an done, lahai aputhak chethan-iktha. Neli amahang thek ke Parkua arong binong ke dak Pub Garu pulo. Det pen neli po abang Diphu si do. Amat la lapu nangvan detlo. Charli ta dak Diphu lo. Ke la Northern English High School pulo. Dak pensi neli matric pass lo. Det pen neli non Diphu Government College along lo. Neli higher secondary ta dak lo, BA ta dak lo. Lasi penang an Karbi Anglong arat atum setame chinilo labangso Karbi entertainer pulo tangte. Along pen ke kachiru meme lapuson setame paklangpon, lapen ke along pen ke ingnek meme lapuson setame paklangponpon. Lasi alanglitum la-an keme rat aphan kapaklang, kopuson pensi alanglitum kapaklang ma, labangso aputhak ilitum arjupon nang. Neli kechengsi alangli lapu script director lo, alangli Malong Timung aphansi neli arjupon ikpo. Lasi neli nangliphan arjupo. La Karbi Entertainer labangso komantu pensi kapangcheng iklo ne? Nelitum kepangchengpon labangke 2020 si nelitum pangchengpon. Lockdown isi ke pini lo. Alam abangke nelitum abang jirpo det dolo. Amat jirpo atum pen ke BA ta pass 20 lo ajak atum abangke. Kechekak lo. Amat nelitum abang la 2020 lockdown man alanglitum ta khelo dam longledetlo. Ahem chedam longledetlo. Lasi daksi nelitum abang mathalo lockdown isi ke pu chepangrum dena. Pu vang pijut ame, pulote kevanglo, chepangrumlo, nelitum abang. Amat isi YouTube chingpu nang, lason pulote nelitum kaita chetongverpo, jirpo hijan tame. Non lason chetong, halaso ahut jongsi pini longledet asonte chekak jampo mati. Laso alar abangke nelitum abang laso channel ingpulo, chetong longlo. Kecheng ahut abang nelitum asapso kesung keboi dolo he. Funds ta ave majok pen tame methangsi chirunglo anke mobile, cameraman abang alangli mobile pensi nangtulidun, lapen editing ta mobile pensi klem. Nelitum abang isi memories si kachebi kecheng ahut abangke. Mane nelitum ke rat aphan kali, ili methang aphansi kacheklem. Isi memories. Memories mo aphi sarlo the, labangso chelanglong, kachelanglong kachelanglong aphansi chebilo. Amat nelitum semar bom vangbomlo amat la monit atum abang, rat atum abang, aning dokbomlo. Comments hai tame nangpudunbomlo, nangpakeng laso adim chokchelang, laso adim la klemnon. Pulote laso atengsi nelitum abang ta follow dunbomlo. Aphi abang nelitum mathalo. Channel amen ta first ke kaprek mati. Amat aphi abang nelitum mathalo. Jongsi rat aphan itum panong nangji pulote channel amen ta isi do nangji. Angtang ason pijal hai. Nelitum abang chingvailo, ancho ajalo amat isi list chesemarlo, dictionary che-enlo. Anuttin ta pu porhilo kopisi amen mepo ma, amen mepo ma pulo. List ketoksi don ne dolo, anuttin lo lake. Anuttin amen list kangvailo. Amen kangvailo, kopisi mepo ma, kopisi mepo ma pulo. Inut abang pulo entertainer, ne abang pulo rongsopi entertainer. Pu kali rongsopi pulote itum rongsopi jotpo. Lapu kelo Karbi pule bina pulo, Karbi Entertainers. Lason thotsi dak abangke Karbi Entertainers pu amen abangke form thulo. Laso ahutsi. Lapen kecheng angko nelitum kecho ahin tame nelitum duko nelitum sika kep kep vet si kechirung ro. Sika kep kep chirungpo. Anke hala nelitum a studio pule pudet achok la kai ma shooting velo mati. Dak isi mensopi arong do. Laso athe si nelitum chulikpo anke dali cho-en nampo 10 toka, 10 toka. La chopo anke lapensi kecho si nelitum arnisi padam damlo. Nelitum shooting arnisi patang dit. Lapusi kecheng. Kalang hedi. Tangte la nanglitum shooting bomlo, mate kecheng ahut ke hala nanglitum det mate pinso osomar, pinso atum det lapuson lo kedi. Tangte la halaso ahut pen la non isi cheprek dak lapuson lo mati di. Tangte hala arloso atum nangka-shooting dun abangke komantu pen lo ne? Nelitum penang an project shooting det pen ke neli mathalo. Jongsi Karbi Anglong arat atum aphan jongsi palang mesen ni pulote female character dun nangji. Female character pen asapso mane chimilai dun hoi pum la mane a story pen chimilailo pulote lang mesen pu pu aphan. Nelitum abang ingvailo. Anke first van-iklo nelitum along Jirmili Tissopi, alangliphansi van-iklo. Alangli penang an shooting lapen vanchot pen Priyanka Teronpi alangliphan ta van-iklo, banghini. Lalitum abang experience thangta ave, madu ta experience ave, nelitum expect ave je, nelitum lasonji pu ya he. Mayo ta acting a background ave. Methangsi pusi YouTube pen cameraman ta charlibomlo. Editing ahin ta cameraman ta pu YouTube pen charlibomlo. Music hai tame pusi klembomlo. Anke vanbom vanbomlo, anke nelitum 15 ne 16 ne video apisi nelitum abangke kevanbom. Lapulo, vanchot, vanchotlo, aphi abangke members dothulo. Non abangke female character tame pudam mete six, seven ne dokoklo. Lan do di? Dokok, dokok. Tangte ilitum penang an chinipon longlo. Puthot ilitum arjupon thulonang alangli Bijen Ingti pen. Alangli Bijen Ingti labangso lamarjan along kacheparjan dun pen kopuson tong aning kamatha ponlo ne. Lasi nangli labangso lamarjan along keklem kedam dun pen kopuson lo ning kamatha pon? Neli kechengsi la-an pini oi che nelitum la-an chethangji. Anke neli matha acting abang e thekthe. Mane pulo, jirpo atumsi courage nangpilo jalo. Ne thekthe das tapi nangpo. Itum ke pinso detpo. Emethang si chesutse pulote monit avelo pu jalo. Kap anu kaprek aphan kehang lo. Emethang le chesut nang, emethang le ajat ason sitame emethang le chelangde nang pu jalo. Neli bai matha ke pulo je, neli ke thek-o-e apot. Ini lo pu cheparjan dun chotpo, malomso malomso sitame choklo. Just sitame pu jalo. Anke neli bang pusi sudunbom sudunbomlo. Api ke voice ta nangpo pu jalo. Nelitum bang ke voice nanglo, neli bang ke voice ta otdunbom. Ahut pen sut ta sutdun pu cheparjan dunbom. Experience bang ke ave pini jalo, nelitum bang ke menmen si pini kesut pini amat kacharli pu bang ke ave pini. Kacharli pu bang ave la, jetia la sutpo, laso tangsi charlilo, ajatlo, lapuson lo ke dei. Tangte ilitum alangli la Bijen Ingti aphan ilitum thekpon longlonglo, labangso isi se karkli alam mo pu isi thekpon longlonglo, alangli se karkli setame ilitum thekpon longlo. Lasi labangso ase karkli abang ke karkli binong ma mate kopuson lo? Laso karkli abang ke karkli binong ke kali. Tame rat atum aphan paklang ning pu amat adovan bang menai lo. Ke la vo hai ta vanlo. Pusi. Vo kethat, oh, tame ilitum thekpon longlo. Kalang lo. La ta rong do-olo. Ilitum bai cheparjan nang pulo. Laso ahut ta realistic hoi ning pu jalo he. Amat bonai dat jalo. Lo. Kalang ke dei. Tangte ko puthot ilitum arjupon thulo nang alangli Malong Timung pen. Lasi la nanglitum hedi, la non kepaklang ponji do mati di hala Atheso, Atheso pu. Labangso alam arjan aputhak mane kopi atomo si labangso Atheso pu kopi atomo si kepadamji labang rat aphan than ik. Nelitum laso project abang ke UNICEF ahin pensi nelitum kedeng pon. Lasi laso project aputhak abang ke non malom Karbi Anglong penang an chethanglo. Arta avepin pen pinan kedo, arloso ke-en. Laso aputhak alanglitum ko-ansi keduk nang ma. Laso aputhak si nelitum laso pini abang ke keselam pon. Laso project pon. Laso aphansi kejong dam. Kejong dam. Kalang ke dei. Tangte penang an alanglitum pen setame chini pon nanglo. Lasi non malomso apor aphan labangso The Hype Show ajai mega abang dihin amo apharman ington ik senang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot labangso The Hype Show ajai mega along vangthu iklo. Lasi ilitum alanglitum pen kachini ponji ason do-olang. Lasi puthot ilitum chini pon thulo nang alanglitum labangso isi lam arjan kabonda pon along alanglitum ko-an sung lapen ko-an akejoi labangso aputhak ilitum arju pon ik senang. Lasi nanglitum la isi so, mane isi aso lo, la isi alam kan arjan paklangji pulo tangte nanglitum aphan ko-an sung? Sung kesung hoi ason. Athema neli methang tame tok nanglang, script tok nanglang. Ko neli mathani vision pine nang, ko dialogue de add nanglang. Lapuson thakthak si nelitum abang ke Hongkru arni abang si nelitum abang ke chesik itelo. Athema anuttin ta kaprek kaprek chit damjam lo mati. Si latum aphan kepangrum ne ke la Hongkru arni cholo pangrum rum. Lapen isi isi video selam aphan ke pulo, apor ke nelitum pipo 8 o'clock, pupo ke nelitum chingthum dam nanglang. Jadin la, hene din not aphan lo, anuttin mat ke avedet mati, motor abang avedet mat. Je chingthum damsi vangsi, ako nelitum shot che ready po, shot shooting po. So, sapso ahut pen kedet pachet pachet kedo po he. Lapen nelitum abang ke kecheng pamo neli nangthan lo mati. Chirung abang ke, ha kecheng ahut abang ke sapso sunglo. Phi abang nelitum aphan YouTube pen tame asap tame nangrap pon iklo. Lason thakthak si nelitum methang mat tame anut kaprek along chohang hepin ta methang alongsi budget abang chibi koklo. Shooting a budget chiklo ejon nang pulote. Non ason penang dor chit at chibi kokpo. Laso ateng si nelitum abang ke laso budget si enbom enbom si shooting ponbom. Kalang ke dei. Tangte la nanglitum ka shooting lo mate isi video kaselamji aphan studio lapuson do ma? Studio ave, nelitum studio ke la Diphu hem do studio pu dam un-e, nelitum kesang mate an kecho lahai lui an kecho. Athema nelitum along proper non ason computer editing aphan computer ta ave. Nelitum kecheng ke nelitum camera ta ave. Aphi nelitum hala cameraman abang si poisa la tangka abang sap sap chipinelo, alang abang collect lo, anke alang group aphan kematha si alangli abang camera chenam tanglo. Lason thakthak si kecheng abang ke mobile pen loklo kesung. Non anta mobile la nelitum abang ke editing nelitum mobile la hang seset anan lo. Tame nelitum abang ke non ako menmen amat ke jakong avedet kechenam aphan, lasi mobile pensi pu dam bom editing tame. Klem-ik bom lapuson ke dei. Kalang ke dei, nangte ako puthot ilitum arjupon thulo nang. La nanglitum hedi, non abang ke hithi rui pen ephong lapusonsi la Urmi Arni la an kangsam apor si kepaklang klang hedi. Lasi la non ephrang kevangji abang arnivang serial ason kepaklangji aphan nanglining kamatha pon do ma? Kedo tame nelitum abang apor kachetonte ajoine si. Laso project abang neli aphrang pen ta matha ulo. Arnivang shooting, arnivang ke-upload. Laso serial ahin ajat abang. Tame neli un-edetlo apor kat pine ajo. Si non future jongsi neli tame free. Lapen neli casting atum an tame free pulote nelitum abang ke laso aputhak abang bor-i ponpo. Lapen non un-edet tame nelitum penang an paklang ponlo episode wise. Urmi Arni lote episode 1, episode 2, next Urmi Arni ta ako episode 3. Lason lok si nelitum abang padam nangkoklo. Arnivang abang ke nelitum abang un-edetlo tame in case in future jongsi sopta la apor dolap pen chetonlap pen pine pulote semarji. Arnivang aphan ta bor-ipo rat aphan. Lasi neli nangliphan sitame puthot arju thupo, labangso Karbi Entertainer, lasi la rat aphan nanglitum ko-an angdeng kapaklangji aphansi kamatha pon? Nelitum abang ke non abang 100K, 1 lakh subscriber ta kelepo. Lasi la-an sose nelitum a-target abang ke 1 million an he target abang. Lapen damthu bom te nelitum ta nening arong upo. Lasi rat atum akanghon ajoine si non ta la-an ta kelelo. Lasi rat atum aphan an sose palangme aphansi nelitum aphrang tame bor-i pon bompo pusi mathalo. Ako nelitum non silver play button along tame nelitum rat aphansi panong iklo. Nelitum abang ke hala rat isi ke-celebrate kangtung abang ke nelitum abang ke non ason rat athengno si nelitum abang ke celebrate kangtung hala abang ke silver play abang ke, silver play button. Kalang ke dei, tangte la nanglitum a-team aphan, nanglitum abitung atum aphan konatne mei meeting along lapuson nangkachopha dodolo ma? Nangchopha pon ke dolo, dolo mane pudam un-e he. Longni ne longthomlo. Nelitum tame chuneng tame nelitum live performance aphan damlo, Karbi New Year ahut tame nelitum damlo. Lasi along longlo penang abang ke non het jong nelitum hongjai along tame nelitum chepate dunlo. Dak tame live performance pilo, nelitum athisu tame dak premiere pon iklo. Lapen ahut pen dodo mati. Ajahak atum abang ke nelitum along man ali nangpine dat titik labang ke ning asapso ning oilak titik ke dodo. Non ason nelitum aphan pupo, lason ason pine nangsemar pitha mo nang promote pipo pupo anke. Ya, thangta nang promote pipedet titik lason abang ke nelitum ta ning dok le he. Tame nelitum abang chepaklangle thangta pupe alanglitum aphan ta choklo. Alanglitum klemlo. Pine do nelitum abang ke lason nangklemlo, nelitum abang ke thang, pine avelo nelitum ta pupe, thangta pupe alanglitum ta muji chinipo pu aphansi nelitum ta dojoilo la-an abang ke. Tame lason abang klemkledet nangpo, nelitum tame aphrang kedam aphansi bor-ilo, nanglitum nang support lo, lasi nelitum abang ke nang promote pilo mati, laso aputhak. Kalang ke dei. Tangte la nanglitum non kepaklang ponji la atheso pu, labang komantu tong kapaklangji ne? Nelitum mukevang Urmi Arni si nelitum paklang pon ikpo atheso abang ke. Tema ajir ta ding ta ding lanlo jo, poster pine pen penang an ajir dinglo. Ajir ding. Lasi mo kevang Urmi Arni abang nelitum paklang pon ikpo. Kalang ke dei. Tangte lapu alanglitum aphan sitame, alanglitum pen sitame ilitum penang an alam chini pon longlo, kachini ponpe ason sitame ilitum chini pon longlo. Lasi alanglitum sitame kaprek kaprek asai do tahai. Lasi labangso The Hype Show ajai mek abang ke ington lonang. Sitame ingtonte aphrang alanglitum kopine rat aphan kapachini kangtung duk lapuson do tahaiji. Lasi alanglitum pen pachini pon sinang. Lasi nanglitum rat aphan kopine kapachini kangtung duk lapuson do ma? Nelitum abang ke, nelitum kemang ke lapulo rat aphan abang ke. Ilitum penang an Karbi alam kaningje ahut nelitum kengkedet titik non ason pine poisa purong ti tangka adim ta, tangka. Pen bojar pulo po hithi. La lahai alam abang nelitum abang penang an chepakeng ponlo video along, lasi nanglitum tame lahai pen ningje ponte pu. Neli methang mata pang pen ningje bom ahut abang de neli ta chokchedetlo, lasi lason ilitum jongsi charli bon bom pulote anuttin tame Arleng alam pensi mane ningje lapu. Non abang ke chokchedet tilo, neli methang mata chokche lake, neli chipudak pu la, neli methang mata ahut pen ke dokok ti. Lasi laso abang ke nelitum tame video along tame pakeng ponpiklo, lasi, pine anuttin ta dak pen jongsi charli chet chet pulote anuttin ta non ason pupelo, non ason bojar pupelo hithi si pupo. Poisa pupelo tangka si pupo. Lapen kam pupe si sai si pupo. Lalo. Laso aphuthak si nelitum abang ke video abang kaita awareness pipon bom. Lalo. Kalang kadi. Tangte ako puthot, alangli Bijen Ingti aphan setame, rat aphan, pine alangli kapachini kangtung duk do tahai, lasi alangliphan setame, wapa ningje sinang. Lasi nangli ahin pen kopilo rat aphan, kapachini kangtung? Neli abang ke kapachini kangtung abang ke puhelo. Ilitum Karbi atum ke paphi-o lang. Lasi neli abang ke pudai abang ke ilitum ta paphrang dun nang. Lapu YouTube setame lo paphrang dun nang, kacharli setame paphrang dun nang. Ilitum, ajutang jubat setame paphrang dun nang. La-an sose ili Karbi atum paphrang dun nang pusi neli kemang. Kalang kadi. Lasi alanglitum aphan puthot choro thule thotlo lapuson, rat aphan kapachini thek apot. Lasi, alanglitum la-an sose alanglitum along la-an sose klem me dam meji aphan ilitum setame cherap dun lonang alanglitum aphan. Lasi, pini ajai mek abang ke lapu-an le ington ik lonang.